Samuel nihna bung 6. Jerusalem ah thukhun bawm laklutna. David in Israel mite laka mi teltuam 30,000 a kaikhawm nawn hi. Huchiin David a thou a, Juda gama Baale apan cherubte tunga tuang sepaihten mi Toupa min a putsak uh Pathian bawm a la tou dingin a kiangah mi om tengteng toh a kuan uhi. Pathian bawm kangtalai thak ah a koih ua, mual tunga om Abinadab in apan a la khia uh. Abinadab tapa Uzza leh Ahio in kangtalai thak a hawl uhi. Abinadab in apan Pathian bawm a la khia ua, Pathian bawm maah Ahio a pai hi. David leh Israel mi tengteng in Toupa maah thil ging thei chi tuamtuam, meilah singa bawl leh kaihgingte, pekgingte, khuangtate, pengkung bineite, dakbu bette a tum uhi. Nakhon ah buhphual a tun un, bawng in a hoihsak ziakin Uzza in Pathian bawm a sawk a, a len hi. Uzza tungah Toupa hehna a kuang a, a thilhih diklouh ziakin Pathian in huaiah a that hi. Pathian bawm kiangah a sita hi. Toupa hehna Uzza tungah a puak zak ziakin David a lungkim kei a, huai munah Perez Uzza a sa a, tuni tanin ahi lai hi. Huai niin David in Toupa a lauta hi. Bangchiin Toupa bawm ka kiangah hongtung thei ta dia, a chi hi. David in Toupa bawm David khua a amah kiangah a suan nuam kei hi. Himahleh David in Git mi Obed Edom in ah a koih zota hi. Git mi Obed Edom in ah kha thum Toupa bawm a om hi. Huchiin Obed Edom leh a inkuan tengteng Toupan a vualzawl hi. Pathian bawm ziakin Obed Edom inkuan leh a neih leh lam tengteng Toupan a vualzawl chih kumpipa David a hilh uhi. Huchiin David in Obed Edom in apan Pathian bawm David ah kipaktakin a va lata hi. Huchiin, huan hichi ahong hi a, Toupa bawm zawng miten kal guk a suan tak un, bawngtal leh ganvak thau a lan hi. Toupa maah theihtawpin David a lam a, puan malngat puannak silh a silh hi. Huchiin David leh Israel mi tengteng in kikou zuazua leh pengkul mut kawmin Toupa bawm a la tou uhi. Huan hichi ahong hi a, Toupa bawm David khua a a lut laiin Saul tanu Milka in tohlet apan a na en a, Toupa maah David tawm leh lam a mu a, a lungtangin a simmoh ta hi. Huchiin Toupa bawm a la lut ua, a koihna dia David in a kaih puanin sungah a mun dinga a koih ta uhi. David in Toupa maah halmang thillatte leh lemna thillatte a lan hi. David in halmang thillatte leh lemna thillatte a lat khitin sepaihte Toupa minin mite a vualzawl hi. Mi tengteng a numei a pasal michih tanghou phel khat leh sa bak khat leh grep gah phokeu bawm khat chiat a pia hi. Huchiin michih ama in lam chiat ah a paita uhi. Huai zohin a inkuante vualzawl dingin David a pai kik hi. David dawn dingin Saul tanu Milka a hong pawt a, tuniin Israel kumpipa thupi hi na mai e, mi ginalou zumna theilou kisuahkhete bang maiin tuniin a sikha nungakte mitmuhin a kisuahkhia a, a na chi hi. David in Mikal kiangah, na pa leh na inkuante tengteng sanga kei hon tel Toupa, Israel tunga kumpipa dia hon seppa Toupa maah ahi ka lam, huaiziakin Toupa maah nuamsa in ka om ding hi. Huai sang mahin leng ka zumpihhuai lai ding, keimah mitmuhin leng ka sithuai lai ding, himahleh huai sikha nungak na gente pahtawiin ka om ding, a chi hi. Huchiin Saul tanu Milka in a sih ni tanphain ta a nei kei hi.